cupcake, enak banget loh. Tapi hidangannya aku nanti saja ya, aku jelasin. Habis itu aku mau membuat minuman campur cupcake. Aku udah siapin cupcake-nya dan es krim rasa strawberry. Aku udah siapin 3 es krim. Udah masukin kulkas biar cair. Di sini tuh beli juga ya. Nah, aku sudah menyiapkan mangkuk yang sering taruh sana dulu. Oke, habis itu aku mau sini kita tuang yang air hangat ini semua. Kenapa ikut ekspektor? Karena saya bosan Ini hanyut. Oke. Duh, sampai berubah. Oke, ini sudah cair es krimnya. Pertama-tama aku mau Kenapa saya milih tinggal sendirian? Karena saya malas repotin yang lain, karena malas sama lain nggak ada. Saya tinggal sendirian. Kita tambahin telur 1 biji. Karena papa saya kerja di Jakarta, kalau mama udah kerja. Sudah di sini. Awal mulai belajar musik karena pertama Aduk. Warnanya coklat tapi kita incip ya dikit. Ayo jangan lupa ditambahin gula. Kita aduk lagi sampai cupcake-nya meleleh. Oke, kan sudah meleleh. Cupcake-nya berwarna coklat dan pink kayak campur. Kita icip ya dikit. Kalau anyep-anyep dikit kita tambahin gula Apakah hobi aja? di depan. Kita incip. Udah pernah tampil di mana? Kurang anyep dikit. Jadi belum pernah manggung gitu, belum pernah. Pernah dulu waktu kecil. Lagi sampai rata. Oke, pertama-tama aku mau incip lagi. Sip. Sekarang ini adonannya kita simpan ke kulkas sampai 3 detik. Ya, dilepas. Kita tunggu. Ini adekku sudah ya, sudah 3 detik. Kita sudah dinginkan, teman-teman. Aku sudah siapkan air dingin. Sudah, tuh kita tuang ke sini. Kan kayak kopi, jadi kita tambahin kopi, bubuk kopi. Nih, bubuk kopinya semuanya. Aduh, kayak bubuk kopi. Wah. Oke, sudah kita hias pakai misis. Baunya coba cium teman-teman. Baunya kan enak banget. Oke, sudah. Tutup. Teman-teman juga stop ya. Enak. Oke, sudah ya. Sekarang kita tambahin cupcake. Cupcake sudah jadi deh. Dan
tambahin mesis lagi dan tambahin coklat, dicampur ya sama biskuit. Aduh, susah banget sih. Oke, sudah dulu ya. Ini makanannya sudah jadi.